Hej tamassi. Immaqa tusareersimassavarsi nualluut aamma coronavirusimik taasagaat inunnik nappaalatitsisoq. Taanna akiorniarlugu nakorsat politiillu suleqatigiipput. Uagut aamma ikioqatigiissinnaavugut. Taamaasillutami nualluut coronavirusi ingalassimatissinnaavarput. Nalunngilisiuk virusi silaannakkut assamminnikkut atortullu attuuanerisigut tuniluuttartoq? Soorlu pinnguarsimagaanni immaqaluunniit pinnguaqateqarsimagaanni. Assersuuteqassaagut. Siullermik puugutaq imermik immissavarsi. Qasilitsut atussavasi. Aamma qaqorsaat atussavarsi. Qasilitsummigooq bakteriaapput virusiullutillu. Isiinnatsinnik takusinnaanngisatsinnik taamatut katersuuttarput. Tikersi qaqorsaaseqqaarnagu imermut misussavarsi. Takusinnaavarsi virusiutittuusaakkagut ingerlaannaq nippussuuttut. Tikersimi silillugu qaqorsaaseriarsiuk. Qaqorsaatip virusip ingalassimatippai. Taamaammat assasi qaqorsaaserluarlugit asakulassavasi kiinnasilu attuuanaveersaarlugit. Takutilerparput qanoq iliorsinnaanersusi. Siullermik assatit masatsikkit. Qaqorsaaserit. Itummatit asalluakkit. Inussavit sinai tagiartorluakkit. Kullutit mininnagit. Kukitit inussavillu nuui aamma eqqaamassavatit. Assatit allarteriarlugit imeq allaru atorlugu kuutsikkunnaassavat. Eqqaamallugu apeqqutissaqaraangassi inersimasut aperisinnaajuaannarassigit. Aamma Tusaanngami sulisut apeqquteqarfigisinnaajuaannarpasi 80 11 80-imut sianernikkut, 1899-imulluunniit SMS-ernikkut. Oqareernittut ulluni makkunani eqqiluisaarnissaq pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Assasi asakulallugit taavalu tangajuleraangassi, quersuleraangassiluunniit, soorlu illit tangajulerputit, ikusivik peqittarfianut tangajorlutit, quersorlutilluunniit. Aamma inuit sapinngisamik imminnut ungasinniartartussaapput qanorluunniit ikinngutigiitsigigaluaraanni. Kisianni tamanna Nuummiinnerusoq massakkut atuuppoq. Taava immaqa tusareerparsi Nuummigooq inuppassuit angerlarsimarrattariaqartartut, nualluut tuniluunnginniassammat. Taavami ila angerlarsimakatalluni susassaaleqinarsisoornartarpoq. Kisianni sammisassarpassuaqartuaannarpoq. Assersuuteqassaanga. Soorlu. Atuarsinnaavusi. Atuakatakkussi nammineq oqaluttuarannguamik sanasinnaavusi atuakkiorlusi. Aamma pattagiaateqarussi, guitariuteqarussi. Nipilersorneq ilinniarsinnaavarsi, immaqaluunniit erinniorlusi. Guitareqanngikkussi, pattagiaqanngikkussilu, immaqaluunniit nipilersuummik arlaannik peqanngikkussi, taalliorsinnaavusi. Aamma maannaasoqarpa, pinnguarpassuaqarussi ilaa. Alliartuinnaavinnermi pinnguat atorunnaakkat aamma amerliartortarput. Taamaammat taakkua aamma immikkoortitersinnaapput. Immaqa siunissami nalunngisaqalerumaarputit taakkuninnga amigaateqartumik. Taanna taassumunngalu tunniullugit. Nå. Kingullermik eqqartorparput maanna nattoralik. Sului maanna 2 meterit 60 centimeterinillu takitigilersinnaapput. Ullumikkumit suna eqqartussavarput, pissanganaq. Ullumikkumita suna eqqartussavarput, pissanganaq. Ullumikkumita suna eqqartussavarput, pissanganaq. Sunamita. Qaleralik. Nalunngilisiit suunersut? Uanga qaleralik. Uanga atuarakku eqqaasara tassaavoq, siulleq tassaavoq qullukkat. Tullia Ilulissat. Imaq aalisagarlu. Qalerallit aalisagaapput, taanna nalunngilarput. Imarmiipput. Aamma Ilulissat maanna sooruna eqqaagiga, aamma Qeqertarsuup Tunua. Ilanngutassiami takusaqalaassuugut qalerallit pillugit, tassanimita suna paasissavarput. Qaleralik aalisagaavoq manissoq. Qalerallit arnavissat 25-t tungaannut ukioqalersinnaasarput, 125 centimeterinik takitigilersinnaallutik. Soorlu meeqqat arfineq-pingasunik ukiullit agguaqatigiissillugit 125 centimeteriusut. Qalerallit angutivissat qaqutiguinnaq aqqanillit sinnerlugit ukioqalertarput. Angutivissat aamma minnerupput, takinerpaamik 80 centimeterinngorsinnaallutik. Kisianni arriitsumik alliartortarput. Qalerallit arnavissat qulinik ukioqalereeraangamik, angutivissallu arfineq-marluk missaanni ukioqalereeraangamik kinguaassiorsinnaalertarput, imarmilu 1000 meterinit sinnerlugit ititigisumi suffiffeqartarlutik. Qaleraleeqqat qullugiaasat 12 millimeterisut angissusillit maajimiit aggustip naanissaanut immap killingusaani ikkannerusumiittarput. Tassani alliartuutigalutik sarfarsiataartarlutik planktonginillu inuussuteqartarlutik. Planktongit tassaapput uumasuaqqat isiinnatsinnik takusinnaanngisagut immap ikerinnaaniittut. Qalerallit illuttut naligiinnik iseqarlutik tukertarput, alliartornerminnilli manissiartornerminnillu isaasa illui qeqqata tungaanut illuariartuaartarput. Taamaammat qalerallip inersimasup isaata illua qaaniippoq. Nunarput qaleraleqarfiuvoq. Qeqertarsuup kujataata kitaa Qeqertarsuullu Tunua qaleraleqarfiit ilagaat. Qalerallit inersimasunngoraangamik planktongitorunnaarlutik aalisagartuumasunngortarput. Aamma arfernit, soorlu qilalukkanit qernertanit, puisinillu nerisarineqarpoq. Oqareernittut uagut inuit qaleralittuumasuuvugut. Nunatta kitaani aalisarfiusuni qalerallit ukiumut 30.000 tonsit missaat pisarineqartarput. Ilainerissavagut, ilaallu tunisassiaralugit. Imaallaammi paasivarput Qeqertarsuup Tunua qaleraleqarfissuusoq. Aalisartorpassuit nuna tamakkerlugu ukiut tamaasa assigiinngitsunik uumasunik pisassinneqartarput. Qalerallit aamma pisassiissutigineqartarput. Amerlassusaat aallaaviginagit, kisianni oqimaassusaat aallaavigalugit. Soorlu uani assersuuteqalaassaanga. Una skåliminnguaq tiguara. Aajukumigooq qaleraleerarpassuit. Kisianni anginerusarput. Qaleralippassuit. Imatut tunniussineq ajorput. Imaluunniit pisassiineq ajorput. Akki. Illit ukua aalisarsinnaavatit. Kisianni imaattarput oqimaassusaa aallaavigalugu. Aajuku. Pisassiissutilaagut. Ukioq mannalu pisassiissutigineqartut qalerallit 8000, qassima? 8180. Ila amerlangaarmata puigungajakkaluarpara. Kisianni 8180 tonsit qalerallit pisassiissutigineqarput. Tassa imatut paasillugu, qalerallit 8180 tonsit ukioq 2020-mi aalisarneqaqqusaapput. Kisianni pisassiisoqannginnerani biologit tassaapput uumassusilerituut, taakkua innersuusseqqaartarput. Oqartarput, ukioq manna oqarput, nej, uagut isumaqarpugut 5120 tonsit pisassiissutigineqassasut. Taamatullu oqartarput pissutigalugu qalerallit piujuaannarnissaat siunertarimmassuk. Taava kisianni pisassiissutigineqarput 8000-it sinnilaarlugit. Taakkulu uagut nerissavagut tunisassiarillugillu. Oqaluppallaalinnginninni aasiit, ila oqaluttuarpara. Ila qaleralik takoreerparput, taanna qalipaataa qasingajattooq. Qalipaateqarpianngitsoq. Kisianni kusanartumik aamma qaleralik qiortarneqarsinnaavoq. Angerlarsimaguit qiuutigoriarlugu qiortaassaatit qalipaasersorlugulu. Qalipaatinik peqaruit aamma nammineq titartaasinnaavutit. Takulaariartigu. Angerlarsimaannaraanni oqareernittut sammisassarsiortoqarsinnaavoq. Aamma qatanngutigiit Arnannguaq Arnakkulullu qiortaanikuupput, taannalu immiussartik maanga alapernaatsunut nassiullugu. Takusaqarfigilaartigit. Hallo. Hej. Coronavirusertumik angerlarsimaannaratta susassaqartitsilaarpugut aamma uagut. Sulioratta maanna Arnannguaq? Ila, aamma isikkagut. Isikkagut pilutartaliullugit ila. Illimmi Nuka? Aamma. Ja. Aa, illit aajukua qiortakkatit. Nammineq aamma qiortaagami soorunami ikiorneqalaarluni inequnaqaat. Tassa ullormut tassa suliai. Pappiaraatigut. Pappiaraatikka toqqarnikuusakka isumassarsiarilaarpakka aamma imaallaat. Poorskimiarmat aamma pikivugut. Ullaatungaa erinarsoratta ila. Ila iloqqasunngoriarluta sunamma aamma erinarsorparput. Aappakka. Aappakka. Aamma maa suna aamma. Passuarni. Ila orpippassuarni. Ila. Passuarni. Ila. Ih, inequnakkut. So, baajerniaritsi. Bye. Nuannisarpugut. Ja. Qujanarmi. Okay. Ullumikkut qaleralik paasisaqarfigineroriaratsigu qiortaariaratta taavalu qatanngutigiit aamma qiortakkatik takutippaat nuanneraluaq. Naggassiutigalugu oqaatigissavara tamaavitta eqqiluisaaqqissaartussaavugut. Tamanna paasisaqarfiginerussavarput. Tulliani takuss. Tusareersimassavarsi nualluut coronavirusi nunani assigiinngitsuni tuniluuttoq, Nuummullu maanna angutereersoq. Nuummi inuppassuit nualluut ingalassimatinniarlugu ulluni makkunani angerlarsimaannarallarput. Atuarfiit aamma matugallarneqarput. Inuillu katersuunnaveersaaqquneqarput. Nualluutit tuniluuttartut assigiinngitsorpassuupput. Soormiuna nualluut coronavirusi taama mianersorfigitigisariaqaripput. Nualluut nutaajuvoq sukkasuumik tuniluuttoq. Nunani allani napparsimmaviit nualluuteqartunik ulikkaartooqqasaqattaarput. Tassa inuit amerlasuut ataatsikkut napparsimammata. Tamannalu uagut nunatsinni pinaveersaartinniarparput. Nualluut inummiit inummut tuniluuttarpoq. Aamma napparsimasup sunaluunniit attuuasimappagu, napparsimanngitsullu taanna attuuaguniuk tunillatsissinnaavoq. Qanoq tuniluuttarnersoq takutilaassavara. Aajuku inuit peqqittut ataatsimoortut. Napparsimasumik akuusoqarsimappat inuit nappaalalissapput. Peqqinnissaqarfik malinnaasinnaajunnaarsinnaavoq. Pisariaqartitsivittullu ilaat ikiorsinnaajunnaarlugit. Inuilli angerlarsimaannarpata tunillatsinnissartik tunillaanissartillu pinaveersaartissavaat. Ataatsikkut napparsimalissanngilagut peqqinnissaqarfiillu malinnaanerusinnaassapput. Taamaammat oqartussat, peqqinnissaqarfiit, politiillu oqarput, assaat asakulineqassasut, inuit amerlanerpaamik qulit ataatsimoorsinnaasut, atuarfiit, timersortarfiit, katersuuttarfiillu allat matugallarneqartut.